Halo teman-teman, kakak menemukan banyak sekali mainan. Wadidaw, mantul teman-teman, lihat. Wow, keren sekali teman-teman. Ayo kita review satu persatu. Wah, lihat teman-teman. Ini mobil balap berwarna merah. Wadidaw, nomor 26 teman-teman. Keren, lihat. Mantul sekali teman-teman. Ayo kita taruh di sini. Taruh di bawah teman-teman. Ayo ambil lagi. Wah, lihat teman-teman, truknya panjang sekali. Wah, truk DLH Ekspres dan Logistik teman-teman. Wow, mantul. Ini berwarna kuning dan juga berwarna hijau teman-teman. Keren, lihat teman-teman, ini sangat bagus. Ayo kita taruh di sini teman-teman. Ayo ambil lagi teman-teman. Wah, lihat. Ini ada Kapten Amerika teman-teman. Wadidaw, mantul sekali. Kapten Amerikanya berwarna biru teman-teman. Wah, keren. Ayo kita taruh di tempat yang tadi. Ayo ambil lagi teman-teman. Wah, lihat. Ini ada truk ekskavator teman-teman. Wow, berwarna biru dan truknya berwarna putih teman-teman. Wow, keren. Ayo kita taruh di tempat yang tadi. Ayo ambil lagi teman-teman. Wah, mantul. Lihat. Ini mobil patroli polisi teman-teman. Berwarna apa ini teman? Berwarna hitam. Wow, keren teman-teman. Lihat, siapa dari kalian yang ingin menjadi polisi teman-teman? Ayo lihat. Wow, lihat teman-teman. Wah, keren sekali. Ayo taruh di sini. Ayo ambil lagi teman-teman. Wah, lihat. Ada lagi teman-teman. Ini ada mobil patroli polisi lagi. Ini berwarna merah teman-teman. Wow, keren, mantul teman-teman. Ayo kita taruh di sini lagi. Ayo ambil lagi teman-teman. Wah, lihat, mantul teman-teman. Ini mobil polisi berwarna kuning teman-teman. Wow, keren. Ayo lihat lebih dekat. Wah, ini mobil balapnya untuk mengejar penjahat teman-teman. Ayo taruh di sini lagi. Ayo ambil lagi teman-teman. Wadidaw, mantul teman-teman. Lihat, ini ada mobil tangga teman-teman. Wow, keren. Tangganya berwarna kuning teman-teman, bisa jungkat-jungkit. Mobilnya berwarna biru teman-teman. Wow, keren. Ayo kita taruh di sini teman-teman. Wah, tinggal dua teman-teman. Wadidaw, mantul. Lihat teman-teman, ini mobil balap berwarna putih teman-teman. Wow, keren. Ayo kita taruh di sini teman-teman. Ayo ambil lagi. Wow, lihat teman-teman, ini mobil box, truk box teman-teman. Lihat, berwarna hijau dan putih. Wow, keren teman-teman. Lihat, boxnya berwarna putih dan mobilnya berwarna hijau teman-teman. Ayo kita taruh di sini. Nah, mainannya sudah habis teman-teman. Itu saja video dari kakak. Terima kasih sudah menonton. Bye bye.